Снимаю с камеры второй год. Дети уехали на автобусе в гостиницу. Павел со мной. Гол. 5:0. А? Так, мы с камеры снимаем. Степанов у вас подрос, да? Молодец. Радислав, красавчик. Кто забил-то?